Teččur ass n lǧemɛa ṣṣala tameqqrant n uxxam n yidles n Mulud At Mɛemmer n temdint n Tizi Wezzu, armi ulac ula d anda ara tbeddeḍ, ilmend n tejmilt i yuɣalen i Kamal Ḥemmadi d Nura, sin inaẓuren yesɛan azal meqqren di ccna n tmurt n Leqbayel. D yiwet n tegnit lɛali i d-ḥeḍren imḍebbren yemxallafen akked waṭas inaẓuren d icennayen, ɣef wakken txuṣṣ Nura ar tama n Kamal Ḥemmadi i uɣir d-tella yelli-s. Nura s yelli-s, awiɣ-as tilifun, tessilim fell-awen aṭas, u nessaram, yeɛni, ma tṣeḥḥa tuɣal cwiṭ, ad d-nuɣal nekk ad ken-id-iɛerḍen, ad d-nas ɣer dagi ad s-nexdem tameɣra, ncallah. D tagnit n ccna, tuɣac n Kamal Ḥemmadi, akked tugwa neɣ les témoignages am tagi i d-yewwi Kamal Ḥemmadi ɣef lǧidda tamecṭuḥt i d-iḥeḍren tameɣra-agi, i d-ḥeḍren wiyaḍ nniḍen am Ṭaleb Rabaḥ. Yiwwas tessawel-iyi-d ad d-ruḥeɣ, acu, tewwi-yi-d timeḥremt. Oui. Akka am tagi. Xaṭer Nura ur telli ara dagi, ihi truḥ-d, Kamal Akbar, tenna-d di lǧida, ruḥeɣ-d, tenna-k ak tagi, timeḥremt-agi, efk-as i Nura. Tenna-k xaṭer Lalla Yamina. Lalla Yamina tesɛedda 100 sna, kter 100 sna. 100 sna. Yamina. Tenna-k xaṭer Nura tehlek, tenna-k ihi akken ad tɛic kter 100 sna, efk-as timeḥremt. Ncallah, s Rebbi. Efk-as timeḥremt. Ncallah. 100 sna Nura. Ṣaḥḥit, ṣaḥḥit. Nesteqsa-d kra icennayen ɣef wamek ttwalin Kamal Ḥemmadi d umecwar-ines, ad sen-id-nsel. Kamal Ḥemmadi, ssneɣ-t deg mi lliɣ meẓẓiyeɣ, deg mi lliɣ 4 snin, 5 snin deg leɛmer-iw, nedda d akken amecwar, yeɛni, d baba-tneɣ, d gma-tneɣ ameqqran, d acu ara d-nini deg-s, ulac ayen ur yexdim. Kamal Ḥemmadi yefka-d xilla i lfen, ama deg leɣna, ama deg rriwayat, ama deg les opérettes. Nexdem deg ṛṛadyu xilla aṭas yid-s tanya. Ad d-iniɣ, ferḥeɣ mliḥ s tejmilt-agi, xaṭer Kamal Ḥemmadi, il mérite tajmilt, mačči d menwala Kamal Ḥemmadi, zemreɣ ad d-iniɣ Kamal Ḥemmadi d agerruj isefra. D agerruj ur nkeffu. Dda Kamal, ad d-iniɣ, mačči d afennan, isbedd-d ifennanen, mačči d afennan kan. Isbedd-d ifennanen i icebbḥen lfen-agi n teqbaylit, i ɣ-d-ifkan lebɣi bac i wakken ad nuɣal ula d nekkni, ad nuɣal yiwwas, ncallah, d ifennanen. Kamal Ḥemmadi, nekk win icban kkreɣ-d s tezlatin-ines, wid as-yennan yid-m ar tebḍuɣ, ṭṭbib dawi, mačči d yiwet ad s-id-nebder. D yiwen i iqedcen idles n teqbaylit, u isker-d ahat icennayen nniḍen, ifka-yasen tuɣac, ur yettɣul ara. Yelha, kigi, xerṣum, tajmilt-agi, ad tt-id-nemmekti, ilaq ad nemmel irgazen-nneɣ i tsuta i d-yettlalen, i wigad i d-yeskaren. Xaṭer tikwal d lweqt i ɣ-yettaken amkan, xas ttun-aɣ lɛibad, mais lweqt i ɣ-yefka amkan-nneɣ. Kamal Ḥemmadi, isem-is aḥeqqani Lɛerbi Zeggan, i ilulen di 22 dujamber n useggas n 1936, yura i yiman-is d wiyaḍ d tiyaḍ azal n 2000 n tuɣac d leqdicat nniḍen, akken t-id-nnan kra. I tama-s Nura, isem-is aḥeqqani Faṭima Zuhra Baǧi, tlul deg useggas n 1942 di Cercal. Tella tettɣenni s taɛrabt uqbel ad tecnu s teqbaylit, imi d-temlal win i d wi tezweǧ, Kamal Ḥemmadi, deg useggas n 1959. Tizi Wezzu, Belqasmi Muḥend Saɛid, Berbère Télévision.